Ko te waitohu i te whakaaetanga ā-mātāpono mō te whakataunga tono Tiriti ki waenga i a Ngāti Mutunga o Wharekauri me te Karauna tētahi o ngā kaupapa nui i te taunga tuatahi a te Pirimia, a Jacinda Ardern ki tēnei moutere e noho atu ana te 600 tāngata koni atu. Heoi, tua atu i ngā take tōrangapū, he kaupapa nui anō e whakahaerehia ana, arā hei whakarauora i te reo Māori ki Wharekauri. Anei a Rituraj Sapkota. He rā nui tēnei mō Wharekauri. Haramai me te whakaaro nui. Haramai me te pūtea nui pea. Ko ngā kaupapa, ko te wai. Half a million dollars to secure safe drinking water to residents. Ko te whakataunga tiriti a mātāpono nei. I understand there is a specific signing of an agreement in principle that is imminent. Ā, ko te whakatuwheratanga o te whare taonga hou. Te kaha i runga. He wāhi hei tiaki i te hītori o ngā moutere nei. And you can see captured within these walls some of that important and unique history that you won't find anywhere else. Kātahi rā te hītori pakeke hoki. We inherit our history, we, we, don't, we don't make it, and so um, I think it's important to, to understand and accept that these you know, things happened and, and then we can move on together. I think as we've seen today, this is the whole community coming together um, and there are uh, so two beautiful iwi that are representative here. Atu i te āronga tōrangapū, pāpāho hoki, he kaupapa anō i Wharekauri. Ko te whakarauora i te reo Māori. I tēnei wā, 21 ngā tamariki haramai ki te kōhanga reo. Kei a rātou he kore whakamā ki te kōrero ahakoa kore rātou e mōhio. Ko tō tātou nei whāinga, ko tō tātou nei manako kia ūkaipō anō te reo, ā, ki ngā mokopuna o Ngāti Mutunga. Ā, i tētahi wāhi iti pēnei i Wharekauri, arā ngā whakamātautau. Tokotoru, tokowhā noho nā whānau e noho nei i Wharekauri, kare i te mōhio ki tō rātou reo tūturu, ko te reo Māori tērā. Ā, ko mātou kei te kaha ki te ako, ahakoa nā tamariki tae atu hoki ki nā mātua. Engari kei konei hoki te manawa ora. Ā, ko te tino painga, ā, kāore he whare kōhungahunga i kō atu ki te kōhanga reo, nō reira, ka, ā, ka haramai ngā mokopuna katoa o tēnei motu ki te kōhanga reo. Ko te mea nui, ko te reo Māori, ā, kua rangona. He rā kotahi tēnei toronga a te Pirimia. Heoi, e tūmanakohia ana, ka kore ngā kaupapa o Wharekauri e wareware whai muri i tāna wehenga. Ritura Tapkota, Te Ao Mārama.